мярекатдин иштиракчияр, азиз тир балаяр! Къе чи Эминхуьре чи журналист, чи писатель, фотокорреспондент Кьасумов Хазран Гьажибалаевичан 65 йисан юбилей къаршиламишзава. Заз и къенин мярекат ачухун паталди чи Эминхуьруьн кьил Юзбеков Сабир Гасанбековичаз гаф гуз кӀанзава. Къе чун вири иниз кӀватӀ хьунин себеб язва, райондай атанва, школадай атанва, администрациядин работникар ава, къе кӀватӀ хьунин себеб язва Кьасумов Хазран Гьажибалаевичан 65 йис тамам хьуниз. За зун аял тирватӀа школада чиз, гьам школайриз къвезвай тир макъалаяр кхьиз, шикилар ягъиз, хуьрера авай тир ам мишанда, адаз еке агалкьунар хьурай, чан сагъвал хьурай адаз. Заз чи администрациядин патай ва сельский поселениедин депутатрин корпусдин патай, жуван патай рикӀин сидкьидай ваз хайи югъ мубаракиз кӀанзава. Чан сагъвал хьурай, агалкьунар хьурай, районда, республикада, хуьре уважение авайди я. Заз ви тарихдин кӀвалахар къе вахъ чи хуьруьнбуру, агъсакъалрини лугьуда. ГьакӀни заз лугьуз кӀанзава еке чухсагъул райондай атанвай мугьманриз, къе иштиракзавай школадинбуруз, клубдиз, виридаз чухсагъул кӀанзава. Квез къе жедай шадвилер ихьтинбур хьурай. Чан сагъвал хьуй, агалкьунар хьурай виридахъ. Мани Гуьзел, тамамарда Аслан Фейзуллаева. руководитель Гулера Эдубековна Камиловаз, Куьредин хабарар газетдин, райондин сайтдин ва Кьасумхуьруьн телевиденидин работникар ва яратмишунрин интеллигенциядин векилар атанва. Гаф Гулера Эдубековнадиз ва Хазран Кьасумован къелемдин стхайриз ва вахариз гузва. Буюр, куь коллектив. Гьуьрметлу Эминхуьруьн халкь. Къе зун лично сифте сеферда атанвайди я куь хуьруьз. Зун шад я сифте атуналди ихьтин мярекат хьуни. Чи Хазран Гаджибалаевича почти юбилей, да, 65 лет, говорят, не юбилей, но круглая дата. Гьар хуьре чпин адетар авайди я, гьар хуьре авайди я чпин тарих, гьар хуьре авайди я чпин мешреб. Хуьруьн мешреб ам халкь я. И сифтени-сифте зегьмет чӀугвазвай инсанар я, рикӀе илгьам авай инсанар я. Гьабурукай сад, это яркая звезда, я считаю, что наш Хазран Гаджибалаевич. Я вообще рада, что судьба так вот сложилась, что я попала в информагентство Сулейман-Стальского района. Я не думала, что когда я приеду в Сулейман-Стальский район и буду общаться с этими моими коллегами, что я буду открывать для себя такие интересные личности, таких интересных людей, наполненных людей, как вот мои коллеги, которые сейчас со мной здесь присутствуют и приехали на это торжество. Хазран Гаджибалаевич, когда первый раз я вообще пришла и села в свой кабинет информагентства, мне попалась в руки как-то случайно маленькая брошюрка. Это был небольшой такой сборник ваших стихотворений. Так что, даже не будучи знакома с этим человеком, я прочитала его стихи. И для меня открылось его творчество. Творчество, как я поняла, человека многогранного, потому что он у нас и пишет, он у нас и корреспондент уже много лет газеты, он у нас и на телевидении. Мы включаем телевизор, и в телевизоре на канале «Россия-1» мы видим Хазрана Гаджибалаевича, который говорит по-лезгински. Конечно, удивлению вначале был такой как бы шок, а потом я поняла, что это просто есть канал «Шалбузда», который вещает на лезгинском языке, это наша ГТРК «Дагестан» телекомпания, и они взяли нашу передачу и показывают на канале «Россия-1». Ну, в общем, вот так Хазран Гаджибалаевич у нас уже и на «Россия-1» выступает. Я думаю, что это такой, он и собственный корреспондент «Лезги газет». Человек, который никогда не отказывается, не берётся за любую работу. А это о чём говорит? О том, что человек настолько профессионален, что он может делать и о сельском хозяйстве сюжеты и очерки, он может и о людях рассказывать, и какие-то экономические тоже мы его отправляем. Хазран Гаджибалаевич всегда приносит хороший материал, профессиональный материал. Как сказал наш уважаемый директор школы, 65 лет — это для человека творческого вообще не возраст. Я знаю людей, которые живут 90 лет и живут своим вдохновением, своим творчеством. Я считаю, что вот это качество человека, желание творить, вообще вдохновение, оно помогает человеку преодолевать какие-то трудности жизненные, какие-то ментальные невзгоды. И человек благодаря своему вдохновению и своему умению видеть жизнь, может быть, особенным своим художественным взглядом, это помогает держаться на плаву и жить долго и счастливо. Хазран Гаджибалаевич, я искренне желаю, чтобы я не только ваши маленькие брошюрки, я читала ваши большие сборники произведений. Ведь можно публиковать не только ваши стихи, можно публиковать ваши очерки, ваши статьи, ваши все произведения, которые публикуются в газетах, их можно собрать в один сборник и опубликовать вот такую книгу. Я искренне желаю вам долгих лет жизни, вдохновения. Я желаю, чтобы как можно дольше вы в нашем коллективе с нами вместе сотрудничали, потому что я считаю, что у нас сложился очень гармоничный коллектив с гармоничными отношениями. Ещё раз поздравляю и всех жителей селения Эминхуьр тоже с сегодняшним нашим мероприятием. Я поздравляю. А самое главное, такое приятное завершение моего выступления, это от нашей редакции подарки Хазрану Гаджибалаевичу. Гьуьрметлу Эминхуьруьн жемят, квез къенин югъ мубаракрай. Куь хуьре жедайбур гьамиша шадвилер хьуй. Хазран Гьажибалаевич, квез куь хайи югъ мубаракрай. Квехъ чандин сагъвал хьуй, куь къелем генани хци хьуй. 90 лагьай йисалай кьулухъ за квехъ галаз кӀвалахзава. ЭкӀуь, цуру, вири чун, вири рекьерай физва. Са кар заз якъин хьанва, хизандин бахт авай инсан я куьн. Хизандин бахт лагьайла, вад веледди куьн гьа къайдада виниз акъудун, им гьар куькай дидед-бубадиз жагъизвай туш, ну квез гьа бахт ава. Куь хизандихъ сагъ чан хьуй, куь хизандихъ бахтар хьуй. Ви гьабурукай рикӀиз регьят хьуй, ви балайрикай. Уьмуьрдин юлдашни галаз квез Аллагьди ганвай яшар квез гьикӀ кӀандатӀа, гьакӀ фидайбур хьуй. Гьелбетда, гафар инал тикрарункай, инал сабавал зиян авач, хъсан гафар авункай. Хазран гьабур амай творческий инсанар хьиз. Вичин хатӀ авай кас. За квез лугьуз кӀанзава, гьардаз вичин хатӀ жезвай кхьидайвал. Завай Хазранан материал лезгидал кхьенвай гьи газет хьайитӀани, тӀвар алачиз хьайитӀани, кьил акъудиз жеда. Вучиз лагьайтӀа гьакьван таниш хьана адахъ галаз. Исятда адан мумкинвилер, гьадан алакьунар артух хьана амай йисарла, вилик квай йисарла аквазва чаз. ГьакӀ хьайила ваз мадни сагъвал хьурай, мадни агалкьунар хьурай, рекье ви къелем хци хьурай, исне къуз балгьал. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу дустар. Гьелбетда, и мярекат хьана кӀанзавай тир еке майдандал, школадин чӀехи залда, вучиз лагьайтӀа Эминан хуьре, зурба Эминан хуьре ихьтин ксар тӀимил авайди. Ахьтин яратмишзавай ксарикай сад язва чи Хазран муаллим. Хъсан тир за чиз хьана хьайила. Ну, вучда, хьайивал чна чун рази хьана кӀанда, къведай юбилей, еке юбилей, 70 йисан юбилей, вири хуьруьн жемят кӀватӀна къейд авуна кӀанда, вучиз лагьайтӀа Хазран муаллим са чи районда ваъ, гьа вири Лезгистанда машгьур кас я, ада вичин тӀвар туна. Са вахт къведа, чи райондин газетдикай рахадайла, ада Хазранан девир лугьуда. Гьавиляй гьахьтин кас, дуьздаказ вичиз лайихлудаказ къейд авуна. Хазран муаллим, квез мубаракрай къенин югъ. 100 йисан уьмуьррихъ агакьрай хьуй, ви геле мадни гзаф цӀиргъ вацӀ хьуй. Мубаракрай Хазран стхадиз вичин хьанвай югъ. Сагъ чан хьурай ваз. За зи гафар зи шииррал кӀелда ваз. КӀуьд акъатна гатфар бере, кӀвализ атай шив хьтин хва, Эминан цӀир я вун гьелбет, виш хтулдиз хьурай буба. Лезги газет чӀагурда на, дидед храй халича хьиз. Къелемдин хатӀ хци хьуй ви, къуват гурай ви гъилериз. Писни хъсан раижиз, машгьур хва я чи районда. Ваз хайи югъ мубаракиз, кӀватӀ хьанва чун къе межлисда. Вун са дагъ я, чунни кӀунтӀар, захъни ава ихьтин чӀалар. Дидед нек хьиз гьелал хьурай, къе ваз лагьай куьлуь, ири, гуьрчег дустар. Хазран стха, зегьметдал рикӀ алайди, веледрикай рикӀиз регьят хьурай ви, гьуьрмет, хатур пара хьурай кӀвале ви, мубаракрай ваз и межлис генани. Эминан хуьр гуьзел я вун, булахривни тарари, ракӀара чух кӀвалеривни кьакьан къацу багълари. Эминан хуьр гуьзел я вун, булахривни тарари, ракӀара чух кӀвалеривни кьакьан къацу багълари. Зегьметдив ригазвай, ви шад бала фазвай. Зегьметдив ригазвай, хуш гьаваз, гъун акур гьар сеферда кхьейди я мани ваз. Ви кьуд пата чкӀанва къе манийрин хуш гьаваз, гъун акур гьар сеферда кхьейди я мани ваз. Зи риз хуш я вун, шегьердиз туьш я вун. Зи рикӀиз хуш я вун, шегьердиз туьш я вун. Бегьерар бул авай хуьр, гьуьрметар гур авай хуьр. Бегьерар бул авай хуьр, Эмин хуьр, гьуьрметар гур авай хуьр. ТӀебиатди ви инсанриз гуьзелвал нигарна хьухь, дидейрини туьквемдаказ рухваярни хана хьухь. ТӀебиатди ви инсанриз гуьзелвал нигарна хьухь, дидейрини туьквемдаказ рухваярни хана хьухь. Чи рушар уьрчег я, гьар маса цӀар экв я. Чи рушар уьрчег я, гьар маса цӀар экв я. Бегьерар бул авай хуьр, гьуьрметар гур авай хуьр. Бегьерар бул авай хуьр, Эмин хуьр, гьуьрметар гур авай хуьр. Бегьерар бул авай хуьр, гьуьрметар гур авай хуьр. Бегьерар бул авай хуьр, Эмин хуьр, гьуьрметар гур авай хуьр. Икьван чӀавалди писатель ва журналист Хазран Кьасумован къелемдикай Куьредин ярар культурадин маканда чахъдай акъуднавай прозадин эсерар авай терезарни герек къведа. Ша хъуьрен, дустар, Йифен зенг, гьакӀни шииррин Зи гьевес, зи айгьам, Зи кӀуьд булах ва алай йисуз акъатнава Цекерин кӀунтӀ ктаб и йикъара. 2019 лагьай йисуз вичин 60 йисан юбилейдивиле Хазран Кьасумова журналистдин блокнотдай кьилаз прозадин эсеррин ктаб акъуднава. Чаз адан ктабрикай, эсеррикай атанвай чи писатель Вадим Жамалдинова ихтилат ийин. Хазрани зун санал кӀвалахнавайбур я редакцияда са шумуд йисалай къене. Зун Хазран ара физ ихьтин аниз акъатайди, на и шей кхьена, за и шей кхьена. Хазраназ ярар, дустар, шаирар, суьгьбетар авайди. Зун и къенин мярекат арадиз гъанвай хуьруьнвийрал, гьам ни гъанвайди ятӀани, гьикӀ гъанвайди ятӀани, атанвай вири юлдашар рази я, чухсагъул. Ихьтин мярекатар вичин кар алакьдай хуьруьн агьали, ам ийидай хуьруьхъ рикӀ кузвай инсанриз хьайитӀа хъсан я. Хазран постоянно Лезги газет ахъайна, Хазран Кьасумов. Куьредин хабарар ахъайна, Хазран Кьасумов. Са арада за гила шиир лагьанайди, за лагьанвайди са дустуниз лагьана, са шиирни кхьенвайди. Лезги газетдизни акъатна. ТӀвар кьунатӀа, ам Хазран вуч сразу гъавурда кьуна. ГьакӀ хьайила ам ихьтин дружеский шаир хьиз кхьенвайди за, ам ихьтин дакӀанвилелди ваъ, ихьтин творческий работникри ихьтин авайди, ам чпи ихьтин ам ийида. Ну, Хазран лагьайтӀа вуч, икӀ акур шей сразу язва. Гьада са икьван шейни ихьтин мана авай кхьидай шейэр вичиз акурла, пакадал вегьидай кас туш. Къачун чна Лезги газет хьайитӀа, Куьредин хабарар хьайитӀа, маса мероприятияр хьайитӀа, постоянно Хазран Кьасумова освещать ийизвайди я. 65 йис, я дуст, им еке уьмуьр туш. Чна ви мероприятияр, и чӀехибур чна дальше алад гайитӀа тухун хъийида. Ви чандин сагъвал хьуй, ви балайрикай рикӀиз рад хьуй, ви карандашди, ви ручкади мадни кӀвалах авурай зиретдиз. Сагърай, чухсагъул, ва 65 йис гьелелиг мубарак хьуй. Мероприятие чна хъийида. Хазран Гаджибалаевича чаз лугьузва, вичи ругуд лагьай классда авайла башламишнавайди я шиирар кӀелиз. Къе чи Эминхуьруьн хьиз, чи Эминхуьруьн школадин аялар атанва, гьабуру Хазран Гаджибалаевичан шиирар кӀелда. Шаирарни жеда гьар са жуьредин, абурукай гзафбур я Куьредин. Вич хайи хва ятӀани алцух зиредин, гила цӀийи бине кьунвай аран яз, журналист яз чида ам Хазран яз. Лежбер хьтин кӀватӀалзавай берекат, вич авачир тахьун патал мярекат, гьамиша аквада ам кваз гьерекат, садбуруз хъел, садбуруз лагьаран яз, фотографни я чида ам Хазран яз. Пехилбурни жедач сад-кьвед авачиз, рахаз жеда гьакӀ алазни алачиз, дарих жеда арабир ам галачиз, са-са чӀавуз ада гвайди девран яз, хъуьрез-хъуьрез аквада ам Хазран яз. Вич Эминан хуьруьнви яз гьисабна, гьар йисуз эсерин акъудзава ктабна, галат тийир чӀугуналди азабна, хайи югъни мукьвал жезва яран яз, вун бахтлу кас яз кӀан жеда, Хазран яз. ГъалатӀарни авуртӀани ара физ, бегьер гъидай шаир я вун тара хьиз, вирибуруз герек завай чара хьиз, вун акурла себеб жедай дерман яз, духтур туштӀани хуш я пара Хазран яз. Гьар гьафтеда экъечӀда вун эфирдиз, муштулухар гъиз гьар садан фикирдиз, сагърай лугьуз яб акалай эхирдиз, гатфарин туьк тӀварни дана кьиран яз, шаирни я Гьажибаладин хва Хазран яз. Эминан хуьр. Етим Эминаз эцигнавай, хуьруьн кьилихъ гуьмбет галай, гьахъ ажалат бине авай, абад я къе Эминан хуьр. ХпитӀарни, кьиян, бигер, хутар, ялцугъ, гьакӀни цицӀер, эвичӀнавай дагъдин хуьрер, авадан я Эминан хуьр. Къир цанава куьче-куьче, дуьзмиш хьанва гьар са магьле, гьуьрмет, хатур аваз хуьре, мублагь я къе Эминан хуьр. Уьзуьмлух я са пад вичин, са пад багълар, муьгвет ичин, гьикӀ дамах жедач за чи хуьруьн, берекатлу Эминан хуьр. Мел-мехъеррин хьанвай майдан, яшаризни вич тир жаван, вун акваз зун жезва кӀубан. Заз играми Эминан хуьр, Эминан хуьр, Эминан хуьр, гуьрчег хьурай мадни зи хуьр. Геж хьанай зун вазни, зун геж акурай. Рахайла пеш зулун къизил тарари. Геж хьанай зун вазни, зун геж акурай. Рахайла пеш зулун къизил тарари. Къедан рикӀни ашкъин севди къачунай. Муьгьуьббатдин рикӀе авай нурари. Къедан рикӀни ашкъин севди къачунай. Туна рикӀе муьгьуьббатдин тарари. Гьайиф, гьайиф, икьван йисар алатна, ви булахдин яд хъваз къе зун акъатна. Гьайиф, гьайиф, икьван йисар алатна, ви булахдин яд хъваз къе зун акъатна. ЧӀулав чӀарчӀиран къачурла гимишди, муьгьуьббат зун кьиранарна иришди. ЧӀулав чӀарчӀиран къачурла гимишди, муьгьуьббат зун кьиранарна чна таран ериш къужахда. Вахтахсавай къайи къезин хилер фад кьуна чна таран ериш къужахда. Вахтахсавай къайи къезин хилер фад акатна шер хиялрикай акъатна. Къарагънавай ви гъам авай вилерикай. Акатна шер хиялрикай акъатна. Къарагънавай ви гъам авай вилерикай. Гьайиф, гьайиф, и кьван йисар алатна, ви булахдин яд хъваз къе зун акъатна. Гьайиф, гьайиф, и кьван йисар алатна, ви булахдин яд хъваз къе зун акъатна. ЧӀулав чӀарчӀиран къачуна имишди, муьгьуьббат зун гьейранарна еришди. ЧӀулав чӀарчӀиран къачурла имишди, муьгьуьббат зун гьейранарна еришди. ЧӀулав чӀарчӀиран къачурла имишди, муьгьуьббат зун гьейранарна еришди. ЧӀулав чӀарчӀиран къачурла имишди, муьгьуьббат зун гьейранарна еришди. Рагьман муаллим, школадин директор, чи одноклассник я. Къе атана и мярекатда вичин рикӀе авай мурадар, тебрикар лугьудайвал. Буюр, Рагьман Салманович, квелай гуьгъуьниз и аялри кьвин подарить Хазран Гаджибалаевичаз. Прошу вас. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу атанвай мугьманар ва иштиракчияр къенин межлисдин. Къе чи хуьре чӀехи тир мярекат кьиле физва. Жешни кьван мярекат Хазран Гаджибалаевичан 65 йис хьуниз талукьарнава. Заз лугьуз кӀанзава, адан творческий кӀвалахрикай, поэзиядин, прозадин итогар кьадач, вучиз лагьайтӀа инал атанвай представителар язва, представители творческой интеллигенции. Абуруз лап хъсан чида, залай хъсан чида гьадан творческий кӀвалахар. Ну, заз лугьуз кӀанзава хьи, Хазран Гаджибалаевич захъ галаз кӀелна са классда, одноклассникар я чун, 10 йисан къене. Ну, лугьунин тахьана жедач, Хазран и ругуд лагьай, вад лагьай классра, я бы сказал, уже башламишнавайди вичин и кӀвалах, сифте гъиле кьунвайди. Авайди лугьузвай тир Хазран Касумович чи «Коммунизмдин гатфар» газет тир, атӀа коммунист тир. Гьаниз куь башламишнавайди ругуд лагьай, вад лагьай классдилай гатӀумна, къвез-къвез классар винел фейи кьван куь бажарагъ гзаф хьана, агалкьунар гзаф хьана ва тежриба гзаф хьана. Къе лагьайтӀа квекай хьана лап хъсан шаир, писатель, корреспондент. Са гафуналди, куь тӀвар гьатнава вири, не только чи районда, республикада. Вирида заз лагьана, директор Руфиза лагьана межлисдиз, чи патай мубарак лагьана. За ваз лугьуз кӀанзава, стха, сифтени-сифте зи патай, хизандин патай. Ваз я, ама, возглавитьзава, кьиле акъвазнавай педагогический коллектив, технический работникри, вири школьный коллективди, Эминхуьруьн юкьван школадин коллектив патай ваз мубаракзава къе дидедиз ханвай югъ, 65 йис. 65 йис гьакӀан са чӀехи уьмуьр туш итимдиз. Это где-то середина, золотая середина. Ваз хъийижай уьмуьрар, ви рикӀе агакь тунвай мурадар агакь хьурай. На квез планироватьна агакь тунвай шейэр, стха, абур Ваз Аллагьди ахьтин гурай мягькем чан сагъвал, бахтлу йикъар, что ви къене, ви рикӀе авай кьван мурадар кьилиз акъатна, ви планрик квай вири шейэр кхьена, поэзия, проза, халкь шадардайвал. А чун педагогический коллектив гьазур я, куьне кхьенвай шейэр къвезвай поколениедал агакьардайвал ва раиждайвал. Сагърай, куьн мубарак хьуй. Чна инал къене ихтилат авурвал, Хазран Гаджибалаевича вичин кӀвалахдин ери-бине башламишна чи хайи совхоз Аламишинскийдилай. Къе совхоздин санал кӀвалах авур юлдашар, чи агъсакъалар, юлдашар атанва инал, кьиле Къаплан Османов ва амай юлдашар, буюр. Хазран самородок я. Самородок итиз ва багьа, нутал багьа ам я. И хуьре хьанва. Хазран хьиз районда дурум гайи кас хьанвач. Хазран гьи патахъ хьайитӀани алакьунар авай кас я. Школада амаз инал гьана, школада амаз 6-7 йис тир вахтунда макъалаяр акъатдай тир газетдиз, инал алайбур садни чӀалахъ жедачир хуьруьнбур, ибур Хазрани кхьенвайбур я лагьана. Къе атана Хазран ихьтин дережадик агакьнава, 65 йис хьанва. Вичин къелем къени атӀана ихьтин са вахтундани зайиф тахьурай. Вичихъ еке мад агалкьунар хьурай. Чи дуьнья ислягь хьуй. Вичихъ бажарагъ авай кас я, мадни хьурай. Чи вил жеда, инал лагьана, абур творческий абур авач лагьана, урусдал лугьуз кӀандай туш заз. Авазва ихьтин инсанар авайди, алам жеда къени атӀана ихьтин гзаф жеда хьи, ацӀана жедайди. Къуй гьар са инсандиз вичиз Аллагьди ихьтин ам ганватӀа, гьахьтин бахт гурай. Са шиир кӀелда за квез. Эхь, кӀанда заз, кьилер экуьрай хьана, къумлух тир чуьллера емиш багъ хьана, хесте тир инсанар вири сагъ хьана, кӀанда заз дуьньяда ислягьвал хьана. КӀанда заз михьи марф кьуна чуьллериз, вацӀар жез авахьун ятар гьуьлериз, жегьилрин мехъерик зарбун кьуьлериз, кӀанда заз алатай вахтар хтана. За вучин кӀан я заз ислягь тир алем, зун хайи ватан зи хьана лап мягькем. Чин вири аялрин гъиле хьуй къелем, кӀанда заз къуншияр меслят хьана. КӀанда заз чӀемел хьана алахьна йикъар, цуьк ахъайна чӀагана ни галай гатфар. КӀан туш заз дявеяр, пуч жедай чанар, кӀанда заз инсандиз 100 йис хьана. Гзаф кӀан я заз дустар бул хьана, цӀийи гъай сусариз кӀвал-югъ-къул хьана. Чун дакӀан душманар дибдай кур хьана, кӀанда заз чи булахриз ятар хтана. Ажеб кӀан я заз экуьнин сегьер, гъвечӀи балайрин сивел хьайила хъвер, тахьурай дидейрин рикӀел залан хер, кӀанда заз инсанрихъ дуьз сабур хьана. Чухсагъул. 65 йисалай виликди ЯркӀи Ярцугърин хуьре Гьажибаладин Салминатан хизанда еке куьлег хьана. ТӀа ам эцигна Хазран. Хазрана гьа вичин шиирар, абурухъ галаз сад хьиз школади кӀелна, армияда жергейра къуллугъна, хтана, хизан тешкилна, хайи хуьруьн совхозда зегьмет чӀугваз башламишна. Яргъал кӀвалахар авуначтӀани, ада вуч кӀвалахидай вахтунда вири патарихъай хъсан кас яз къалурайди. Ада школа, за лугьудайвал, ругуд лагьай классда авайла башламишна, шиирар кхьизвай тир, районный газетдиз башламишна. Армияда авай вахтундани гьада яратмишунрин рекье гьана авай военный газетдани вичиз жедай шиир кхьей кас я. Идан тафаватлувал ахьтинди я хьи чи Хазран стхадин. Амма Аллагьдин патай пай ганвай кас я. Ада я институтар, техникумар, гьахьтин гьазурвилер акунвай туш, вири гьа вичиз Аллагьди гайи пай гьада къенин йикъалди гьа яратмишунрин рекьиз харж авуна, 30 йисалай гзаф я ада гьа и рекье кӀвалахиз. Квез кӀвалахизвай юлдашрини чизва ам гьихьтин кас ятӀа. Амма гьиниз килигайтӀани, гьи газетдиз килигайни, инал гадайри лагьайвал, районный газет хьайитӀани, Дагъустанда акъатзавай лезги газет хьайитӀани, АтӀа центральный телевидение, виринра шикилар ягъун рекье, вири патарихъай гьахьтин бажарагъ авай кас я. ГьакӀ и вахтунда къе за адаз зи патай мубарак ийиз вуч къе ханвай югъ, вичиз мягькем чан сагъвал хьурай. Вичин кӀвале берекатар хьурай, вичин рикӀ хтулри, птулри шадарай. Я Аллагь, жезвай кӀвалахар вири шадвилинбур хьурай, и коллективди дугъриданни Хазран стхадихъ галаз хъсан кӀвалахзавай юлдашар чаз аквазва, мадни сахна агалкьунар хьурай, куь яратмишунин рекье виридаз. Сагърай. Сад лагьайди, квез, мугьманар, чи хуьруьз атуналди чухсагъул. Куь къведай рекьер гьамиша шадбур, хъсанбур хьуй, чи хуьруькай куьн гьамиша довольный яз, и кьабулни ийидай, и рекье хтадай сагъвилерни хьурай. Кьвед лагьайди заз лугьуз кӀанзава, исятда дуьньяда чӀуру гьалар я. Дуьнья Аллагьди вичи ислягь авурай. Душманди, гьикӀ лугьун, регьим ярай гьабурузни, кьулухъ элкъуьрай, дявеяр гьич не только гьукуматрин, кӀвалера, хуьрера са мадни тахьурай. Пуд лагьайди, Хазран стха, заз лугьуз кӀанзава, инал хъсан ихтилатар вирида авунва, заз лугьуз кӀанзава, ви ана лугьудай кьван ишар хьанвай кӀвалах авач. Ну, уьмуьрдин са определённый, са ихьтин кӀуш вин хьанвайди. Ваз гьа ви уьмуьрда вири кӀуьдини, цурудини, ширин шейэрни вири акунвайди. Гьам уьмуьрдин къвезвайвал я ман. Гьардаз вичи ганвай пай я, гьам кьилизни кьуна кӀанзава. А хьанвайбур чна тарихдихъ яда, къенлай кьулухъ хъжезмайбур, ваз Аллагьдин патай чандин сагъвал хьуй. Баларикай ви рикӀ шад хьуй. Ви рикӀе гьихьтин мурадар аваз агакь тунвайбур аватӀа, гьабурухъ виридахъ агакьрай ва вири стхаяр-вахарни. Сагърай, мубарак хьуй. Гьар са лезги Шарвили я. Жеда хьана душман рикӀе акьадай, диде-буба тӀварцӀел леке тегъидай, кичӀ акатна кьулухъ катун течидай. Гьар са лезги Шарвили я, къагьриман. Герек чӀавуз хуьдай даим Лезгистан. Мидябурни четин чӀавуз сад хьайи, женг тухурла гьар садакай къат хьайи, ад хкаждай хъсан крар мад хьайи, гьар са лезги Шарвили я, къагьриман. Герек чӀавуз хуьдай даим Лезгистан. Буй-бухахдиз гадаяр я кьегьалар, дишегьлияр, ханумарни бикеяр, гъин тийидай чпел сегьне лекеяр. Гьар са лезги Шарвили я, къагьриман. Герек чӀавуз хуьдай даим Лезгистан. Акьул-камал авай чпихъ бинедилай, писни хъсан чирай буба-дидедивай, хатур-гьуьрмет алуд тийир рикӀелай, гьар са лезги Шарвили я, къагьриман. Герек чӀавуз хуьдай даим Лезгистан. Са пад дагъ я, кьилни рехи, са пад гьуьл я, тӀварни Каспи, кьуд пад мублагь чуьлер я ви, хайи ватан, зи Дагъустан. Авар, лезги, яхул, дарги, са стхаяр язва вири, ви миллетар хьурай дири, кӀани ватан, зи Дагъустан. Дагъларин вун язва уьлкве, тамам асир фенвай рекье, гьар са карда авай кӀвенкӀве, багъри ватан, зи Дагъустан. Юлдуз Камиловна, Жейран Аслановна, куь тебрикар. Хазран Гаджибалаевич. Инал лагьанвай гафар вири гьахълу, хъсан, иер гафар я. Зани квехъ тӀалабзава хъсанвал хьун ва квехъ чандин сагъламвал хьун. Квез къенин хайи югъ мубаракрай. КӀвалера куь ислягьвал хьурай, садвал, шадвал хьурай. Сифтени-сифте куь хизандин кьилел сагъ-саламат хьурай ва бахтар чухурай куь хизандин. Ва инал атанвай мугьманарни, ва чи хуьруьн, Эминхуьруьн халкьни, жемятни, квехъни виридахъ сагъвал хьурай, куь рикӀе авай къени мурадар кьилиз акъатрай, квез гьикӀ кӀанзаватӀа, гьакӀ фирай куь уьмуьр, я Аллагь. Жейран Аслановна. Атанвай мугьманар, квез чухсагъул, чи хуьруьнбур, чи аялар. Инал ихьтин мярекатдиз атана, Хазран Гаджибалаевича хайи югъ мубарак авуна. Квехъ чандин сагъвал гурай. Куь уьмуьрдин юлдаш ФатӀиматни галаз квез яргъал тир уьмуьр гурай. Сагъ чан аваз, куь веледрикай рикӀиз регьятдиз, хтулриз, птулриз мехъерардай шад къарагъ хьурай. Хъсан крар хьурай. Шегьердин куьчеда кас гьалтзава. Салам алейк. Алейк салам. Аламат я зун къенин жегьилрал, виридал шалварарла, кьилин чӀарарни куьруь я. Рушни, гадайни кьилни акатзамач. Килиг, куьчедай физвай атӀа гададиз. Ам гада туш, ам зи руш я. Багъишламиша, заз вун адан буба тирди чизвачир. Буба? Зун адан диде я. Шиир гьазурна бубадиз. Исятда абуру чпи шиир кӀелда, аялри. ТӀвар-ван авай районда журналист я чи буба, ирид ктаб кхьенвай писательни я буба. Шикилчини язва ам, аппаратар къуьневай, хабарчини язва ам, катавадай рахазвай. Баркалладин зар алай шаирни я чи буба, бажарагъдин пай авай. 65 йис я, 65 йис я чи рикӀ алай бубадин, гьакьван йисар мад хьурай чахъ авай са бубадин. Буба, буба, азиз буба, чаз са карда багьа тир, мез ширин я, кӀуф ачух, гьар са карда захъа тир. Гаджибалаевичан 75 лагьай йисан мярекат эхир кьиле къвезва. Чна гаф юбилярдиз гузва, ада вичин фикирар, вичин атанвай мугьманриз вуч лугьудатӀа лугьурай. Валлагь, чан сагърай, Алла Ризаевна, икьван гафар лагьайла, икьван шадвал хьайила, рахазни тӀимил кьван четин жезва. За сифте нубатда и чи бицӀи аялриз лугьуз кӀанзава, чухсагъул, чан сагърай, атана инал кьуьлер авуна, шиирар кӀелна хъфей. И мярекат тешкил авазни чухсагъул, гзаф кьилихъ лугьун, и чи гьуьрметлу музыкантар. Чан сагърай куьн, атана и чи мярекат гурлу авур, куьн гьамиша ихьтин шад межлисра хьурай. Заз лугьуз кӀанзава хьи, ну, вири атай юлдашрилай зун гзаф рази я, ахьтин чухсагъул лугьузва гьабуруз. Инал куьне лугьузва вирида, атай аял чӀавалай башламишайди журналиствилин рехъ лагьана, аяр заз фу гайиди, уьмуьр гайиди гьа и ручкайри чар я, журналиствилин, 30 йисалай виниз хьанва. Зи и кӀвалахдихъ галаз алакъалу яз, и Кьасумхуьрел физ хкведайла, ну, четинвилерни ацалтзавайди, кьуьд, гад, машин хьана, хьана, чикди абурни жезвайди. Ада туьрквери са шаир авайди, Назим Гьикмет лугьуз. Гьадаз ихьтин кьве цӀар ава: ашкъидалди кӀвалахал физ, шадвилелди кӀвалахалай хквезвай кас бахтлу я лагьана. За лугьузва хьи, зунни за бахтлу кас яз гьисабзава. Вучиз лагьайтӀа инсан бахтлу хьун патахъай кӀанзавайди хъсан хизан хьун, сагъламвал хьун, и рикӀ алай кӀвалахдин иеси хьун я. За гьа лугьуз жеда хьи, инал ман, зи сифте гьа и вири сагъламвиликай, хизандикай, кӀвалахдикай зи сад лагьай чкадал алайди я, гьам заз кӀанзни такӀанзни чидач, зи кӀвалах хьанвайди сифте чкадал. За зун бахтлу кас яз гьисабзава, гьа и журналистикадин рекье кӀвалахзава. Маса са кӀвалахни за гьа хьун авур туш, я жендидай тушир. Жендидай тир. Ахпа и гзафбуруз мумкин я и журналиствал четин кӀвалах яз башламишун иллаки. Инал куьне лагьана, за ругуд лагьай классда кхьиз башламишайди. За куь рикӀел хкиз заз гьихьтин регьятвал хьайиди ятӀа. За ругуд лагьай классда авайла кхьиз башламишна район газетдиз, «Коммунист» газетдиз. И са гъвечӀи макъала кхьена за «Комсомолец Дагестана» авай тир газет. За гьа вахтунда кхьена, бес вири хуьрера, школайра юкьвар кьадай секцияр ава, спортзалар, гьа жедайвал кхьенвайди, бес чи Аламишерин школада авач спорт, юкьвар кьадай чка. Вучиз ва, «Комсомолец Дагестанда» къвезва са корреспондент, вот, ахтармишдай тир арза кхьейла. Багьаудин Абдурагьманов, и ЦӀийи Макьарилай къвезвай директор школы квез чида ман хъсандиз. Ацукьна зазни вегьена, са жегьил итим тир, атанвай Махачкъаладай. Инихъ абурухъ ихтилатар авуна, за ругуд лагьай классда авай аял я кьван. Им хъфейла, Багьаудин муаллимди тухузва зун са гъвечӀи ма кабинет, иш чухуна зун юкьвар кьазвайди вун я. Гатут! Вегь! Гьа ихьтин кӀвалах, четин кӀвалах язва корреспондентвал. Ятӏани гьа и 30 йисалай виниз районда хьана, зун дамахзава, шадвал ийизва. За са ихьтин кӀвалахал физ, зак гьевес, ашкъи кутазвай кӀвалах сад я. Зи фикирдалди, Сулейман-Стальский район вири районрилай гуьрчег хъсан район я. За муьжуьд-кӀуьд касдихъ галаз кӀвалахна, за гьабурухъ галаз райондин руководителар яз. Гьелбетда, райондин руководителвиле вуч ятӀани эцигзавай туш, гьахьтин достойный инсанар хьанвайди чи райондин кьиле. Заз ихьтин газетдин кӀвалах вилик финиз, чи кӀвалахдиз фикир гайи ксарикай, гила вилик буржар кӀвалах кидач, жув хьтин чагъинда гьатна, и гьатайла кьулухъди, ада 80 лагьай йисар эхирар авай, перестройкадилай шей хьана, завал чкӀизвай вири чкаяр чкӀана, и совхозарни чкӀайди я. Чи газетдизни ихьтин яб гудай кас хкай туш, даже са лугьун авурла чун хьтин атайла редакциядиз кӀвач аватзавайди. ИкӀ лагьайла, квез кӀантӀа газета, хурда кӀантӀа къудмер лагьана. Ахпа Имам Музамудинович Ралиев хтана район чӀехивилиз, 87 лагьай йис я гьам. Ахпа гьада чи 2007 лагьай йис. Ахпа гьада хтана, вири кӀвалахар хьиз районда гъиле кьур, чи газетдин кӀвалахни гъиле кьуна, гьа чкӀизвай дараматдикай ада колхозри йисар эцигнавай. Гьихьтин дарамат хъувуна, ремонтар авуна, компьютерар хкяна. Са бязи лугьуз жеда завай, райондин администрациядин дараматар авачиз са чи гьа дарамат туькӀуьрай къайдада. Имам Музамудиновича гъиле кьурди гьа кӀвалах. Ахпа гьадан кӀвалах давамар хъийизва, Чи Нариман Шамсудиновичани гьам социальный, экономикадин рекьера. За са шумуд чкадал ихьтин телевидениедани, газетрани кхьейди я, инвестиционный проектар кардик кутун рекьяй чи район неинки республикада, гьакӀ уьлкведа сад лагьай чкада ала. Ина СтӀалрин багълар, адакай хъсан мани кхьена чи Сажидин муаллимди. Гьа СтӀалрин багълар проектда Россиядин Федерацияда сад лагьай чкада ала чи район. Ихьтин кӀвалахар чи районда мадни ава, гзаф хьанва. Исятда Имам Музамудиновича, Нариман Шамсудиновича гъиле кьур кӀвалахар Саид Мусиновича давамар хъийизва, вичин хъсан коллектив гала, адахъ администрациядин, депутатрин корпус гала, гьабуруни чи район квезни аквазва, гьихьтин мублагь абад хьанватӀа. И кардиз зак гьевес кутазва, ина Кьасумхуьрел фена хтана шадвалзава. Кьвед лагьай шадвал зи язва зи коллектив, информагентстводин. Зун чун хъфейла, за кӀвалахал фейила авай тир Куьредин хабарар газет. Хъсан журналистар, писателар хьана абурукай, гьа вахтунда авай, гуьгъуьнай абурукай гьахьтин писателар хьайиди. Има зи кьвед лагьай хизан я сабур, зи гьа сад лагьай хизан, и хизан, гьа хизан за чара ийизвай туш, и зи багъри Лезги газетни. За и Лезги газет, Куьредин хабарар, зи хизан, им сад я, са хизан. 2015 лагьай йисуз чи телевидение, сайт, газет сад авуна, информационное агентство тешкилнава. Сад хьайила кьулухъди лугьун за квез, и гьам райондин руководстводи, гьам чи руководителдин патай чаз истемишунарни гзаф авайди я. Гьа чун алахъзавайди я газет мадни хъсанариз, чи телевидениедин кӀвалах хъсанариз, чи сайтдин кӀвалах хъсанариз. Гьам чи агентстводин кӀвалах санлай тир хъсан жезва. И кӀвалах гъиле кьунвайди, гьана за лагьай, чи Нариман Шамсудинович я. Гьа гьабурун алакьунар, зегьмет себеб яз, къе чун шагьидар я, Имам Музамудинович къе Халкьдин Собранидин депутат я. Нариман Шамсудинович къе Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель я. За чидай гьалда, ихьтин дережадиз райондай хкаж хьайи руководитель хьанвай туш. Чна гьабурални дамахзава. Абур ина хъфена, чи рикӀелай абур алатнавай туш. Чна гьиссзавайди я гьабурун чавай ийизвай истемишунар. Чна гьакӀни чи газетни хъсанардайди я, телевидениени, сайтдин кӀвалахни хъсанардайди я. Мадни заз лугьуз кӀанзава хьи, райондин вири хуьрер хьиз, зи Эминхуьрни мублагь, гуьрчег хьанва, инал са аял кӀелна Эминхуьруьз кхьенвай шиир. ГьакӀни и чи ихьтин хуьр, район, ада мублагьвилер акурла, заз ахьтин мадни, ихьтин ашкъи, гьевес хквезва. И журналиствилин кӀвалах къенай кьулухъни давамарун, писателвилин кӀвалах давамарун, кхьидай шиир, фикиррихъ гзаф хьун. Абур кхьин тавуна кӀвалахрай экъечӀиз жедач. ГьакӀни мад сеферда, гьуьрметлу ксар, и къенин межлис тешкилна, и кьиле тухуна, квез чан сагъвал гурай, куь кӀвалера шадвилер хьуй, зун 20-25 йисан куьне жегьил хъувуна. Сагърай. Гьуьрметлу мугьманар, атана информагентстводин коллектив, телевидение, сайт, чи школадин коллектив, директор Османов Рагьман Салманович кьиле аваз, чи балаяр, чи музыкантар, къе виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, куьн инал атана къе Хазран Гьажибалаевичан 65 йисан юбилей кьиле тухвана чна вирида сад хьиз, квез чухсагъул. Квез чандин сагъвал хьуй, куь дережа чӀехи хьуй, куь кӀвале ислягьвал, бахт, берекат артух хьуй, Хазран стха. ИкӀ.